Bertanam pisang di lahan rawa atau di lahan yang rendah. Di sini kita tidak menggali lubang, tetapi hanya menanam dengan cara menimbun. Berhubung ini adalah bekas kebun karet, maka akar-akar karet yang ada di dekat titik tanam kita buang terlebih dahulu. Lalu kita beri pupuk dasar berupa pupuk TSP, Triple Super Fosfat. Dan kita menggali tanah untuk timbunan. Pemberian fosfat kembali. Jarak tanam 1,2 kali 1,2 kali 3 meter. Jenis pisang, pisang barangan Medan. Pisang di sini dijadikan sebagai penumpang sari pada tanaman utama, yakni aren. Dan di dekat pohon aren itu sudah ada ditanam tanaman labu kuning alias walo. Oke, Bang Jujun, silakan ditanam, dibuat lubangnya dulu. Sistem timbunan ini kedepannya akan berpotensi pada kurang kokohnya tanaman, tetapi itu bisa diatasi dengan menggunakan penumpang atau sepotong bambu yang kita cagakkan. Bibit ditanam sampai bonggolnya tertutup tanah. Pastikan ketinggian bumbunan lebih tinggi dari titik banjir. Kemudian kita lakukan penaburan dolomit. Untuk menaikkan pH tanah, juga memberikan asupan Mg dan Ca.
magnesium dan kalsium. Lalu dilakukan penyiraman dengan larutan EM4 atau efektif mikroorganisme. Dengan demikian selesai sudah cara menanam pisang di dataran rendah atau di rawa atau di tanah yang rawan banjir. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Salam Tani Jaya dari Bang Pilot, Pulau Besar Petatal 50, Batubara, Sumatera Utara.